Mi novia dijo delante de todos que solo éramos amigos. Entonces, le rompí el corazón. Me llamo Pablo. Si hay algo que aprendí desde temprano, es que la vida no suele ser generosa con quien nace con poco. Crecí en un barrio estrecho de Sevilla, de esos donde el vecino es casi familia y el olor a pan caliente de la esquina es casi el único lujo del día. Siempre tuve poco. Pero lo poco que tenía, era mío, y era de verdad. Un par de zapatillas gastadas, una guitarra. Con cuerdas torcidas, una madre que me enseñó a ser decente. Eso bastaba. Nunca fui de hacerme la víctima, ni de ponerme en papel de pobrecito. Enfrentaba la vida de frente, incluso cuando ella me devolvía de lado. Y fue así, con esa sencillez sin ataduras, que la conocí a ella, Julia. Julia era el tipo de mujer que parecía vivir en otra frecuencia. La primera vez que la vi fue en una exposición cultural en el centro, donde yo trabajaba montando estructuras. Ella apareció con un vestido amarillo claro y una mirada curiosa. No hablaba alto, pero todo en ella llamaba la atención. Aquel día, se quedó parada frente a una pieza que yo mismo había ayudado a montar. Me sonrió. El mundo se volvió un poco más liviano. Empezamos a conversar. Luego a conversar más. Después, a encontrarnos a escondidas. Porque Julia, a diferencia de mí, tenía apellido. Compuesto, apellido de gente importante. Hija de una familia influyente de la ciudad, criada entre fiestas benéficas y vacaciones en Marbella. Un universo opuesto al mío. Pero, por un tiempo, eso parecía no importar. Se reía de mis chistes. Le gustaba mi arroz con huevo. Decía que adoraba mi forma directa de ser. Y yo, bueno, yo creía que realmente estábamos construyendo algo fuerte. No solo un romance, sino un camino. Julia decía que conmigo podía ser ella misma. Y yo quería ser el hombre que ella veía cuando me miraba. Veríamos ese romance intenso, medio escondido, medio libre. En parques de barrio, en caminatas nocturnas, en silencios que decían más que las palabras. Nunca le pedí nada que no pudiera dar. Ni exigí declaraciones públicas. Solo quería respeto. Solo quería verdad. Hasta ese fin de semana, me invitó a una fiesta. Dijo que quería presentarme a sus amigos. Que ya era hora de normalizarnos. Y yo le creí. Me vestí lo mejor que pude, camisa limpia, pantalón planchado, zapatos lustrados. Incluso fui a cortarme el pelo en la barbería de la calle de atrás. El lugar era una mansión enorme, con jardín iluminado por antorchas artificiales y un barman haciendo malabares con botellas. Sus amigos, todos impecables, con risas forzadas y copas. Caras en la mano. Ya sabía que no iba a ser fácil. Pero creí que, con ella a mi lado, lo aguantaría. Poco a poco, me fue llevando de grupo en grupo. Las miradas me atravesaban la piel como cuchilla. Comentarios sutiles, bromas con acento burlón, uno u otro ignorándome por completo. Pero me quedé. Porque ella estaba allí. Porque yo creía que, al final de la noche, ella me tomaría de la mano y diría, este es el hombre que amo. Pero no fue eso lo que pasó. En medio del jardín, con una copa en la mano y una amiga preguntando con ese aire fingidamente inocente, ¿y ese, yo, quién es? Ella rió y soltó. Ah, es un amigo mío. Las palabras me golpearon el pecho como un mal puñetazo, de esos que no rompen los huesos, pero descolocan todo por dentro. ¿Un amigo? ¿Un amigo, Julia? Tragué en seco. La miré. Y todo lo que vi fue cobardía. No sostuvo mi mirada. Desvió. Fingió beber. Fingió no ver el dolor en mi cara. Mi voz salió temblorosa, pero lo bastante firme para cortar el aire. No soy un amigo. Soy su novio. El silencio duró un segundo. Solo uno. Porque enseguida vino la risa de alguien, y luego otra, y luego una ola de carcajadas que me rodearon como cuchillos. Se reían de mí. De ella. De mi cara. De mi sentimiento. ¿Y ella? Trataba de disimular. De fingir que era una broma. Quizás quería reír también, para protegerse. Pero ya era tarde. Dejé la copa sobre la mesa. No dije nada más. Me di vuelta y me fui. Caminé por las piedras del jardín como quien abandona un campo de batalla. Porque eso fue en lo que se convirtió aquella fiesta, una guerra sucia donde el único herido fui yo. Salí de allí con el estómago revuelto y el alma hecha pedazos. Porque no dolía solo lo que ella dijo.
Dolía lo que no dijo. Dolía saber que, cuando tuvo la oportunidad de elegirme, prefirió esconderse. ¿Y yo? Nunca fui bueno pidiendo quedarme donde claramente no me quieren. Después de aquella noche, no volví a ser el mismo. Y ni quería serlo. El Pablo que entró en esa fiesta creía que el amor era suficiente. El Pablo que salió, aprendió de la forma más cruel que el amor, solo, no sostiene nada. Especialmente cuando se esconde. Recuerdo que volví a casa sin recordar el camino. Las calles parecían iguales. Los autos, lejanos. La ciudad seguía girando y yo allí, quieto. Intentando entender cómo alguien puede mirarte a los ojos, hacerte creer en todo, y después fingir que no eres nadie. En los días siguientes, Julia hizo lo que pudo para alcanzarme. Llamadas temprano, mensajes. Durante el almuerzo, audios en plena madrugada. Al principio, los ignoré. Solo ignorar. Pero sus palabras fueron volviéndose cada vez más desesperadas. Como si, de repente, hubiera despertado de un sueño profundo y se diera cuenta del tamaño de la cagada. ¿Qué hizo? Pablo, por favor, escúchame, decía. Me enredé, yo, no supe manejar la situación. Tú sabes que te amo. No es lo que pareció. Déjame explicarte. Tantas justificaciones. Tantas excusas apiladas una sobre otra. Pero la verdad era demasiado simple para esconderla, frente a quienes le importaban a ella, yo no importaba lo suficiente. Eso no se borra con una disculpa. Recuerdo la primera vez que contesté, después de casi una semana. Ella lloraba. Y llorar, viniendo de ella, era raro. Julia siempre tuvo el control. Siempre hablaba firme, siempre se posicionaba. Pero allí, al otro lado de la línea, solo había sollozos y palabras rotas. Perdóname, por favor. Esa no era yo. No quise hacerte sentir menos. Me equivoqué, lo sé. Pero dame una oportunidad de mostrarte quién soy de verdad. Mi respuesta fue corta, sin emoción, pero precisa como un disparo. Eso fue imperdonable. Silencio. Ella no esperaba eso. Esperaba que se diera, que dijera que todavía dolía, pero que podíamos intentarlo. Pero no sé. Podía. Lo que ella rompió no fue solo el orgullo, fue la confianza. Sin eso, no hay amor que resista. Colgué. Ella intentó continuar. Mandó flores al trabajo. Cartas. Una vez apareció a la salida del edificio donde yo trabajaba, con gafas de sol, en un día nublado. Intentó sonreír, como si todo pudiera volver a ser como antes. Aparté la mirada y seguí. Caminando. Ni una palabra. Esa fue la última vez que nuestras miradas se cruzaron. La bloqueé. Borré todo. Me cerré. No por frialdad, sino por autopreservación. Aún así, insistía. Julia empezó a usar amigos en común. Mensajes velados, pedidos para que yo, al menos leyera lo que escribió con el corazón. Uno de ellos, Santiago, intentó interceder. Ella está mal, tío. Lloraría si, día no. Dice que nunca sintió eso por nadie. Tuvo la oportunidad de demostrarlo. Y prefirió llamarme. Amigo, respondí. ¿Ahora siente algo? Pues que lo sienta. El Pablo de antes habría flaqueado. Pero este ya había sangrado demasiado como para dejar espacio a la lástima. El dolor de una traición social, porque fue eso, es una puñalada que no se cura solo con añoranza. Podía amar a Julia aún, pero el rencor ocupaba más espacio dentro de mí. El tiempo fue pasando. No rápido. No lento. Solo pasando. Intenté concentrarme en el trabajo, en mi curso técnico, en los proyectos que tenía estancados. Mi padre, que casi no hablaba, lo notó. Estás más callado que de costumbre. Estoy pensando, le dije. No preguntó en qué. Solo asintió con la cabeza. A veces el silencio entre nosotros era más útil que 1000 consejos. ¿Y Julia? Desapareció. De repente, cesaron los mensajes, los intentos, las notas. Nada. Fue como si su mundo se hubiese replegado. En parte, sentí alivio. En otra, confieso, quedó un vacío extraño. No por nostalgia, sino por ausencia. Ese tipo de ausencia que late. Ese tipo que deja espacio donde antes hubo demasiada presencia. No sabía qué hacía, por dónde andaba, si seguía llorando, si fingía estar bien. Pero sé que,
Por las noches, en las pocas veces que soñaba con ella, me despertaba con la sensación de haber perdido algo que tal vez nunca fue realmente mío. Porque amor sin valentía es solo deseo. Y el deseo, cuando falla, se convierte en recuerdo amargo. En la calle donde crecí, mi madre solía decir, no te esfuerces por quien te esconde. Y fue ese eco el que me dio en los días siguientes. Julia me escondió. Me rebajó. Y ninguna lágrima suya, por más sincera que fuera, podría reescribir lo que viví. Frente a aquellas risas. Un año. Da para que muchas cosas cambien en un año. Pero la mayor transformación no fue por fuera, fue por dentro. En el pecho. En la cabeza. En la forma de mirar el mundo. Después de que Julia desapareció por completo, me volqué en lo que sí podía controlar, el trabajo y el futuro. Pasé meses estudiando de madrugada, trabajando de día, ahorrando cada centavo como si la vida dependiera de ello. Y tal vez dependiera. Porque el dolor que quedó, no sanaba con él. Tiempo, solo con construcción. Trabajaba como asistente técnico en una empresa de mantenimiento eléctrico, de esas que prestan servicios al ayuntamiento y a organismos públicos. Empecé cargando cajas de herramientas, subiendo a postes, limpiando paneles viejos. Pero yo era bueno. Lo sabía. No por lo que decían, sino porque aprendía rápido, observaba todo, y no cometía errores por distracción. Cuando me di cuenta, ya estaba resolviendo cosas que ni eran de mí. Función. El jefe comenzó a notarlo. Y más que eso, a confiar. Así llegó la primera oportunidad, liderar un pequeño proyecto de instalación en una escuela municipal del norte de Sevilla. Un trabajo sencillo, pero que requería cuidado y responsabilidad. Lo entregué a tiempo. Con calidad. Sin errores. Después de eso, no paré. Fui ganando espacio. Un mes después, ya me llamaban para reuniones técnicas. 2 meses después, fui ascendido a supervisor de campo. Con gafete nuevo y todo. Por primera vez, entré a una sala con aire acondicionado como responsable de algo. Y no como el tipo que iba a arreglar el cableado. Recuerdo la llamada de mi gerente. Hablo, ahora eres el nuevo coordinador de la zona central. Confío en ti. Me quedé en silencio. 2 segundos. Ni siquiera respondí de inmediato. Solo solté un, gracias. No voy a decepcionarte. Pero por dentro grité. Con el nuevo salario, no pensé en fiestas. Pensé en raíces. Compré un pequeño terreno en un barrio más alejado, donde se podía soñar en grande con poco dinero. Financiación aprobada. Plano aprobado. Ladrillo a ladrillo, comencé a construir mi casa. Mi espacio. Mi nombre. Mi suelo. Y la ciudad lo notó. Aquel tipo que antes era visto como el novio pobre de Julia, ahora era respetado. Algunos de sus amigos, los mismos que se rieron en la fiesta, empezaron a saludarme en la calle. Otros fingían no recordar, pero las miradas no mentían. Ahora, mi nombre aparecía en reuniones. Se mencionaba en conversaciones. Respetado donde antes fui invisible. El portero del edificio donde ella vivía, que antes me trataba con desconfianza, me vio llegar un día en coche, un sedán modesto, pero mío, pagado, y enseguida quiso conversar. ¿Qué tal, Pablo? ¿Todo bien? Vi que saliste en la nota del periódico del ayuntamiento, ¿eh? Vas. Volando. Asentí con una media sonrisa. Voy avanzando, poco a poco. Pero firme. Y eso era. Estaba avanzando. Por primera vez en la vida, con dignidad y reconocimiento. Sin pisar a nadie. Sin tragar. Arrogancia. Empecé a cuidarme. Volví a entrenar. Mejoré mi alimentación. Incluso cambié el estilo de ropa, más simple, pero con presencia. Y lo más importante, empecé a dormir en paz. Hubo un día, en un desayuno de domingo, en que me sorprendí sonriendo solo. Pan con aceite, café caliente, la radio tocando una balada vieja de Sabina. Y yo sonriendo. Porque ya no dolía. Porque me lo había demostrado. No a Julia. No a la ciudad. A mí mismo. Ese era el punto. No quería venganza. Quería justicia conmigo. Y esa llegó, en forma de conquista. Pero la ciudad es pequeña. Claro, la noticia le llegó a ella. Julia se enteró de que Pablo, aquel amigo, ahora tenía casa propia, puesto fijo, respeto y horizonte. Y eso, ella no lo esperaba.
Nadie lo esperaba. Siempre fui el desacreditado. El que no era de su ambiente. El que no encajaba. Pero ahí estaba yo, completo. De pie. Creciendo. Y los que antes me ignoraban, ahora sabían mi nombre. Y, por primera vez, sin miedo ni duda, yo también sabía quién era. La mañana estaba clara, demasiado calurosa para ser otoño. Estaba arreglando una pequeña celosía del jardín recién plantado frente a la casa, mi casa, cuando oí que golpeaban el portón. No era el sonido de una entrega, ni de un vecino. Era un ruido vacilante, casi tímido. Levanté el rostro y ahí estaba ella. Julia. Con un vestido claro, maquillaje suave y un ramo de flores en las manos. Flores caras, claro. Con un lazo dorado. El mismo lazo que venía en sus cajas de regalo de cumpleaños, en las cenas familiares, en las galas. Eso me dio náuseas. No por las flores, sino por el intento de puesta en escena. Guardé silencio. Ella también. Hola, dijo, después de algunos segundos. Su voz era más baja, casi infantil. Pero yo ya no era el mismo idiota de antes. La escuché, sí. Pero no respondí. Seguí un momento más con la celosía, solo para mostrar que no correría a recibirla. Entonces me levanté, me limpié las manos en el trapo del bolsillo y pregunté, sin esconder el fastidio. ¿Qué haces aquí? Ella mordió el labio, miró al suelo. No era la mirada de antes. Había culpa, había nervios. Había miedo. Pero lo peor de todo, aún había esperanza. Supe de tu casa. De tu trabajo. De tus logros. Viniste a aplaudir, corté. Ella tragó en seco. Extendió el ramo. Quise verte. Pedirte perdón. Decirte que nunca dejé de pensar en ti. Me reí. Cortó. Sin humor. Fue en ese momento que la puerta de la casa se abrió, y apareció Daniela. Sí. Daniela. Una vieja conocida nuestra. De nuestro círculo lejano. Aquella que siempre observó en silencio mientras todo se desmoronaba. Que nunca intentó meterse, nunca me juzgó. Solo estuvo ahí, como alguien que entiende sin necesidad de palabras. Y que ahora, sí, formaba parte de mi vida. Venía con un vaso de jugo en la mano, descalza, con una sonrisa tranquila. Y, al verme ahí, parado frente a Julia, tomó mi mano. Como si no necesitara competir. Como si su presencia fuera suficiente. La expresión de Julia se deshizo. Primero las cejas, luego la boca, y por último los ojos. Fue como ver una máscara resbalar frente al público. Me miró, luego miró a Daniela. Y otra vez a mí. ¿Tú estás con ella? Preguntó en un susurro entrecortado. Sí. ¿Firme? Sin dudar. Julia retrocedió medio paso. Y entonces, como quien aún intenta mantener una pizca de dignidad, susurró. Siempre dijiste que ella era superficial. Tú siempre dijiste que me amabas, respondí. La miré a los ojos, directo, sin desviarla mirada. Pero ella nunca tuvo vergüenza de mí. Fueron segundos de silencio. Bajó la mirada. Le temblaban las manos. Intentó sostener el ramo con firmeza, pero ya parecía pesar una tonelada. Flores de disculpa. Flores de desesperación. Pablo, yo no lo sabía. Me arrepentí. Te juro que me arrepentí. Nunca dejé de pensar en ti. Ni un solo día. Eso no cambia nada. Hablé en voz baja, pero no con suavidad. Intentó acercarse. Por favor, déjame hablar. Daniela no dijo nada. No hacía falta. Simplemente siguió sujetando mi mano. Una presencia entera, limpia, sin sombra de vergüenza. Julia dio un paso más, casi tocando mi brazo. Todavía te amo. Retrocedí. Solo un paso. Pequeño. Pero suficiente para crear la distancia que ella fingía no ver. Entonces ama sola. Porque aquí, se acabó. Lloró. Primero en silencio. Luego el llanto se atoró en su garganta. El rostro contorsionado, manchado, perdido. Aún intentó dejar las flores sobre el muro, como si fueran símbolo de algo hermoso. Tomé el ramo con una sola mano y lo tiré a la basura que había justo en la esquina, sin ceremonia. No quiero recuerdos de quien me escondió. Fue ahí cuando se quebró. El maquillaje corrido. Los hombros temblando, el llanto que ya no era digno. Intentó respirar, intentó recomponerse. Pero su orgullo se desmoronaba con cada segundo.
Tú eras mío, tú eras todo. Ahora no soy nada para ti. Eso es. Acéptalo. Se dio la vuelta. Pero antes de irse, miró una vez más. Buscando algo en mis ojos. Un rastro. Una gota. Un cansancio. Pero lo que vio fue firmeza. Daniela apretó mi mano. Y supe que ese era el punto final que faltaba. Julia cruzó el portón cabizbajo, con los brazos vacíos. Su coche, por supuesto, de lujo, la esperaba al otro lado. Subió sin mirar atrás. Se fue. Con más que flores rechazadas. Se llevó consigo la amarga certeza de que perdió. No por casualidad, sino por elección. El tiempo tiene una forma extraña de reorganizarlo todo. Cuando menos se espera, lo que dolía ya no molesta. Lo que pesaba, ya no pesa. Y lo que parecía ausencia, se convierte en espacio para algo nuevo. Así fue como la vida comenzó a ordenarse al lado de Daniela. Ella llegó despacio, con el silencio de quien observa antes de entrar. Nunca forzó su presencia, nunca exigió el pasado, nunca intentó competir con lo que ya fue. Simplemente fue quedándose. Con risas espontáneas, gestos sencillos, conversaciones que no exigían defensas. A diferencia de Julia, Daniela nunca necesitó público. Ella me escuchaba, de verdad, sin intentar traducir mi dolor a su propio lenguaje. No intentaba arreglarme, ni moldearme. Ella simplemente sumaba. Con el tiempo, sin darnos cuenta, ya compartíamos las tareas, los domingos, los planes. Me ayudaba con la obra de la casa, cuidaba las plantas del patio, discutía conmigo la mejor forma de pintar la pared del salón. Cosas simples, pero que echan raíces. Fue en una tarde cualquiera, entre compras en el supermercado y risas sobre etiquetas de aceite, que se detuvo en medio del pasillo y dijo: necesito contarte algo. Pensé que era algo trivial. Algún problema con su madre, tal vez. Pero su mirada era seria, y al mismo tiempo brillaba de una forma nueva. Daniela siempre fue firme, pero ahí, había un temblor en sus manos. Un rubor diferente en su rostro. Estoy embarazada, Pablo. Me quedé inmóvil. El mundo no se detuvo. La música de fondo seguía tocando algo genérico, los carritos pasaban, los niños lloraban en la sección de dulces. Pero dentro de mí, todo se congeló por un segundo. ¿De verdad, estás? Me hice 2 pruebas. Y hoy fui al médico. Está confirmado. 2 meses. No lloré. Ni sonreí de inmediato. La reacción fue otra, un silencio denso, seguido de un abrazo que cargaba todo lo que viví. Hasta ese momento. Todos los dolores, decepciones, conquistas, todo desembocando en ese instante. Iba a ser padre. Esta vez, no era miedo lo que sentía. Era alivio. Era como si, por fin, la vida me hubiera susurrado: ganaste. Desde entonces, todo cobró nuevo sentido. La casa se volvió nido. El trabajo ganó propósito. Empezamos a planear el cuarto del bebé, pensar en nombres, imaginar rostros. Y aunque no supiéramos qué esperar, sabíamos lo que no queríamos: repetir los errores de los demás. Íbamos a hacerlo diferente. Con afecto. Con presencia. Daniela estaba más hermosa. El embarazo le daba un brillo sereno, una forma más tranquila de existir. Por las noches, se acostaba con la cabeza en mi pecho y se quedaba escuchando el corazón, el mío y el del bebé, que comenzaba a latir en su vientre, aún tímido. Mientras tanto, Julia seguía apareciendo en lugares. Sonriendo en fotos, dando discursos elegantes, con el mismo círculo de siempre. En público. Era perfecta. La heredera. La mujer poderosa. La que, no se derrumbó. Pero solo quien ha sentido el dolor del arrepentimiento entiende que el peor tipo de dolor es aquel que no se puede decir en voz alta. Nunca dejó de buscarme en los recuerdos. Revisitaba los audios, los mensajes antiguos, los paseos escondidos. Intentaba, dentro de sí, entender en qué momento me perdió. Y la respuesta siempre llegaba sin piedad, en el instante en que eligió esconderme. Me dijeron que Julia ya no podía mantener una relación con nadie. Que se volvía fría de repente. Impaciente. Que siempre comparaba. Nunca en voz alta. Pero comparaba. Dicen también que a veces pasa cerca de mi calle. En coche. Vidrio cerrado. Despacio. Mira la casa desde lejos, tal vez intentando imaginar cómo sería si hubiera elegido diferente.
Pero nunca se baja. Nunca toca el timbre. Y no serviría de nada. Porque aquí ya no hay espacio para fantasmas. Daniela y yo seguimos adelante. Despacio, con tropiezos, como cualquier pareja real. Pero con verdad. Con entrega. En cada ecografía, en cada patadita, en cada mañana con náuseas, una nueva capa de mi vida se abría. El amor que un día sentí por Julia quedó atrás. Enterrado bajo todo lo que ella no tuvo el valor de vivir. Pero de allí, de ese pasado dolido, nació fuerza. Y fue con esa fuerza que construimos el ahora.